Bono ogokunega mbobe. Ogonkunega nigo buya naende omonto aye na omonto onyuomete togonkonya. Rusia okonyuoma, rusia okonyuoma, tiga okonyuoma rusia oo. Suka bono gocha gocha. Gaki tiga gaki, toki ngotenenere. Suka gocha. Leo nalivua pete nililopenda zamani, nabadili wangu mwendo nami niwe furahani. Eh, twaikire madam. Mwaikire lakini mwanyorirwe. Eh? Mwaikire lakini mwanyorirwe ng'a chisimi chiaino chire. Esimi nimbo Nabeire ginkobakera chisimi ewiki engima motari kobwata simi chiane nkaikonya more. No. Chantel, ulikuwa umeacha simu yako wapi? Nimekuwa nikikupigia umekuwa mteja. Oji, Eh? ni nini hii naona kwa mtandao? Eh, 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 twaikire chiviews irenga twaikire iga. Hakuna views Eh? hapa hata hakuna mtu ameview. Chenye watu wameview ni matusi tu wamewatusi. Ase kibon. Ndo- Enega simochite okora gose ngotara mwachiete. Actually egento twachete tulienda kusababisha. Kusababisha nini? Eh? Ndio ntokoretie anything bad. Eh, igari oho momete igari ne base Ah, ah, lazima ah, first of tutumbuise. all, ntete mong explanation naki chibiche chigando chase omotandao abanto bakobarama etie company gete bakagenda eclub go perform lakini mwa- mukaenda gotenga konywa amaru na abaiseke what happened Actually nje I didn't drink too much. Eh? you didn't what Egento nje na na ebike kono kazi lazima ni maintain kwarore. hakuna kazi umemaintain umeharibu umeharibu instead Nje nagotomete buya naki oji Eh. nakoirerie bagakorwa ecompany oende okore egasi buya mpaka ngakoepie oende nero ekorende erore buna okora egasi lakini bono orore ebinto gwakorire omotandao ekero omonto akorama ecompany eye eti abanto bago bakogenda eclub bachia gokora egasi bachia kobwata bwata abaiseke ororo inche nabatomete nabasineti nkabatoma mwende mochie gokora egasi tari mochie konywa amaru. Amaru nabo okonywa yes lakini ekero gwakorire egasi ekero gwakorire egasi ekororokana naende tari okonywa amaru iga aria open gotangasa ng'a nkonyora amaru. Shantel, aungeambia huyu Oji wewe ndo unafaa kumlinda kila mahali anaenda. Najua kazi yangu ni kumlinda. What happened? What happened? Alikunywa tu kidogo. Hakuna kidogo. Eh, Ile bike kidogo. onanywete actually. Alikunywa kidogo. Eh? Kidogo gani? Mwambie. Na wewe by the Motebi, way, Motebi. Wewe kwanza ndo Motebi trend pie. sana. Njitinyweti aki Kila actually. mahali picha zako una una dance na wanaume kila mahali. What's that? Onye naka Hiyo ni show gani mnaleta ayoji? Nje actually tinyweti. Onye naka gatindete. Onye ne pie atindete sorry. Njitinyweti. Aya, hizi Eh? picha ni za nani? Eh? Hizi picha ziko Oyu? hapa zote ni za nani? Ekasi nere by the way tubwekaine pia Ah, ah. nisokorigiriri witu namba tana hamba hamba. Nje So omwaro- kazi eh? yako siku hizi nero gotera tari aya. Gose kwa mutumete achikogoterera. Eh? Oyu nje by the way I No can't mete company do that. we aiming to go far. Eh, Lakini eh, instead mutite gucaria egasi yane yonsi pi. nje by the way nilienda nikatumbuiza huko watu oh, nga- ngabagoki lazima nifurahishe umati ndio tu Ehe, kwarore after kufurahisha umati Eh? ukaamua umati pia ukufurahishe. eh oranyora ari ntu umete ntebi ekasi nieche ekoteika nyubike igo oyo ndacha goteika nyubike igo nona Ona yo ukaamua kunywa kaunti ngima tari bo. nje tinywete actually nari kobakani ebinde nabeka kando Kunywerete alafu ayo ugatinda. Eh. Ah, Bono tinywete omonwa oborire. eh Omonwa oborire. Tokonyara koereza. eh tinywete aki actually madam madam kwase ne bagote isumati uri nje mmoja nje tinywete ma tinywete ma Na Najua nilikuwa scandal kubwa sana. Nili- Sasa tutafanya aje tutoe hiyo scandal kwa media? Juu sasa isha trend. Shumwambie si atukure. Everywhere. Mara mtokonyara kuchidiriti iga udiriti ase ng'encho. Actually sisi hata hatukufanya anything. Ama mnataka niwapatie suspension ndo mjue kazi Ah, yenu. usitupesa bana ukitupea suspension sasa tutaenda wapi? Eh? Ngira Tena ne kinyoro. kwa klabu mkunywe. Buna mwana ngikunywe mwezo Eh, ni bukubuta. gotenga kirasi. Ngira ne Eshere. ngira ne kinyoro. Party after party. Ya ya akituli tuliserereka kidogo. Madam, Ah, tuko tuko tukajipamba kidogo lakini nje tinywe too much kwarore. I reached a limit, a, a small a small limit kwarore. mi naomba tu hatuta Mwambie, mweleze, mweleze baba. Pie. Sasa hii one week yenye mmekuwa mkizima simu, hiyo maneno bado tutaiongea, tujamaliza. Mmekuwa na plan gani? Si Ama mimi mlikuwa mumeacha ngiche? ali ali nalete hiyo nalete hiyo yani hakuna stima kwarore huko ni home ushago hakuna stima kwarore. So I've been trying nonya bono niga nasabe eneighbour, nasabe eneighbour angarau unipate kwarorire. Lakini nkwamaete naki Eh? after eshow eywo mwachete mogaperform Eh? kwabwenerete koirana estudio nkoe ngocha ochagie esimu iga iga. Eh? Kaoroche natete ondigi for kwarorire ng'ake esabu engiya ng'aki tiga nsabe nonye eneighbour aria ase eng'encho mama akatururwa abwate atigete escreen nkaboka tiga nsabe ng'iche iga iga nko nari gokondigi uni usinikose kwarorire. But we sincerely apologize inche iga aria I wanted to make our name kwarorire nichenge nini company. Umeharibu kila kitu. Eh? Yani in fact kwasarire kire gento aye. Timanyeti naki ndache ngokonye. Buya. Bono gose aria nka. Omomura naro tokinete nere searching talents omanyete nere egasi yane buna korwa botambe. Igo nomorebi onde gwachete kondigeria. Yaya, oyio nomomura eswa beti mh, oyio, oyio ache igaa kwanza ebinto buna agotera omwana o omomura oyio ngotera are eh, chikorasi echi chis agosunyunta eh, efo efocalist eh, oyio ache ambekere ekorasi aria alafu nainche nkore amang'ana ande buna ngocha nakora, torakiri the song of the year kwarorire eh. Omomura oyo intwe tomorete igaa, tomorete igaa omosaini eh, roche buna gwansainetie aa. Tindi Omo- gosaini monto onde bwensi ntararora gasi yaye. Naki ekio ntete isiko aria actually ntwacha nere, no ntwacha nere isiko namotiga. Let me go and bring Naki him. akorokwa? Eh? Pa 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 ni anaitwa nani? Yaani Pa, pa Pablo. tomaeti nonya omonto Eh? tokondetera. Eh? Oitari omare ebio ndokondetera. Erieta eri nerikong'u kwarorire lakini nari I memorize it, Naende inche kwarorire? nanya koigwa omonto okorokwa Pablo. Oyo eri nerieta ria obosani. Erieta riaye naki akorokwa. Eh? Eri nerieta ria obosani omomura oyo. Gose erieta ria obosani nari timbwenerete komanya iga iga. Anatesa. Ekogera inche kera rituko nonde iga iga ase omotandao okorigia upcoming artist, ndore buna ndanyare kobakonya. Actually isiko aria tiga nkonya kowaste masaa yako madam, tiga ng'ende morangerie, motebie ache igaa akore ebinto buna agocha okora, eywo onde ng'isanegete ng'a oywo kagocha igaa, okomosoi gochia estudio aria arekodi. Chantel, unajua chenye huyu anaongea? Si ndio Pablo? Pablo si ni msanii Anaongea juu ya munoma. nani juu wewe ndo unafaa kuwa unajua. Haezi fanya kitu bila wewe kujua. Sema, sema venye alikuwa anaimba. Sema. Unajua sitaki kusaini mtu mwenye hata kuja kunisaidia hapa. Trust me on this one. Sawa, si uende umuite basi nione kazi yake. Juu amjani convince bado. Murangeri, murangeri. Murangeri huyu yani mpaka madam amwanje. Madam, na mimi nipigie wa Odi. Hiyo hiyo nipe tu last hata irudie hiyo kitu tena mimi sitairudia. Please forgive me. Akiomerete bi. Sawa. Eh? Tutaona Akiomerete hiyo bi. maneno. Sawa. Thank you madam. Eh murangeri. Welcome. Madam, oyu kagocha nagote eh? Kagocha eh? Aye, Eh? eh, mchezo bwatu ni mungi sana. Ya, ya, man. Tukorora egasi yago. I'm a serious man. Kwanza ogotera nkore naro ntete togosoki next month. Eh? Ogotera ogotera okuya kabisa yani kutatuimbuisa kutaleta umati kwarorire kuta attract kwarorire Aye, kio ne rio maite go convince. Kama taribo. Eh? Aye, bono aye gwansire gonsinya lakini. Ya ya madam nomaete buna togocha twakora ebinto roche Eh, madam Yeah. eh Karanza. Garanza waingire nyumbani kwa wasanii wote. No, no. Okay. Eh, sasa natebe guo naro engocha naye. Nero oyo madam. Naki bakoroka bono. Pablo ma. Yeah, Pablo, Pablo. Eh, yes. Naigwa aye nomosanii ore. Eh, ngonya gotema ande. Nokore ntara Inki ogokora specifically. abo abo sogokora. Lakini Omosanii inki agokora. ngotera. Ehe. Eh, what has happened naigo nomaete gotera lakini toranyara koba supported na monto onde bwensi gose ng'encho ende yonsi osuke korwa ase ore. Maite the only person natebirie amang'ana aya nontegereire and I know he believes in me noji. Kare. Nere kan ekenyoro giaito nere biekomaete actually. Eh? Aye, tiga, tiga eh. Nere biekomaete. Agantei moisonde ng'a you can support me. And eki nakio egento konya ntaete obogima bwane bwensi. Inche omanyete tinkonyara kogosupport etalent yago nere gokoa egasi egasi eywo okonyara gokora Yes. Eh, naende inche tingokorigereria igo omanyete, ngotebi ng'a aye na omosani ase eng'encho obegete chituki echio, oisogete igo, lakini goika ntake komanya nki oranyare gokora. Ng'ende ngingere. Aya. Yaya, eyo madam naye kwamosika gwatema ko behave kwarorire? Ekero nakoretire you behave and be a gentleman kwarorire? Okay. Sit with posture aye inki? OG. Eh? Yes. Aha. So, to start with, inche tindi producer. Twastartire kare. Kira. So, sorry. Aye. Inche tindi producer, nonterera iga iga ne chisauti chionsi. Alafu ntotogoterera nkore nkore andate. Ah. Tinteti otere, gekogera inche timaeti ogotera chisauti ninki. Aba madam are gogokuneria Inche iga ake. iga Madam are gogokuneria ake iga noaka chorus ake iga bakorangeria producers. Eh? Oji, ntaete omoire ase eproducer, atere, alafu ngo ngoakera ande eproducer esimu, ng'igu naki agoteba. Gakong'a amachibu atari kongoki, I'll be sorry for you. Lakini gakong'a amachibu amaya, we can talk from there. Nabo nkorenge Twende. kogosupport because that's why I'm here. Yeah, let's go. Twende orore. Ona agoteba yes, nkwateba noe mbuya mono. Yaani ebinto Ah. ebisinini ebisinini ngogosareria bire tu usipate Ah, madam, anything. madam. Aye. Eh? Kira rende Madam, tigamoirera itawe. Asante madam. Madam, asante. Siwezi kuangusha. I hope hutoni disappoint. I want. Sawa, enda basi nangoja hiyo matokeo. Sawa, sawa. Aya. Thank you. Mbuya mono madam. Ng'aki ng'aki Madam, ng'aki gwateba okoroko. I'm Bridget. Bri. Mora. Madam Bri, kwabeka Madam Wimotu. Madam Bri. CEO. Brijo. Sata. No no Bridget, no ya. no mire. Eh? Sawa, Oji, sawa. mwende kwa Ababu producer. nomusani. Mete studio lazima osoe kore nomusani. Kwarore. Twende. Mbuya mono madam. Madam mbuya ekintu kiri twakora ari it will not repeat again ntokoirora. Tigatora tiganda moinkia. Mbuya mono madam you support talent. Igasi okora mingia. Eh?